Greetings, Melanta Valeria. Welcome to the channel. Welcome to Sepedi lesson with Kgarebe ya Mopedi. Le hono re tlo ithuta ka maina. Maina, the nouns in English. If you're new to the channel, please don't forget to subscribe, click the notification bell so that you'll be notified whenever I post a new video, like, comment, and share. And if you're a returning subscriber, welcome back. Maina ke mantšu ao a šomišwago go bitša dilo, batho, mafelo, bjalo le bjalo. Re na le mehuta ya maina. Re na le maina-ina, maina-gokwa, maina-kgopolo le maina-gohle. A na maina-ina ke eng? Maina-ina ke mehuta ya maina ao a fiwago batho, dilo, diphoofolo, mafelo, bjalo le bjalo. Mohlala, lesedi e ka ba leina la motho, tau ke leina la phoofolo, Limpopo ke leina la lefelo, lewatle ke leina la lefelo as well. Re na le gape maina-gokwa. Maina-gokwa ke mantšu ao a hlomiwago goba a bopšago ke mantšu a mabedi go ya godimo. Mohlala, re na le ntwa-dumela. Ntwa-dumela e hlomilwe goba e bopile ke mantšu a mabedi e lego ntwa le dumela. Re na le seyalemoya. Seyalemoya e bopilwe ke mantšu a mane. Re na le sefatanaga. Sona se bopilwe ka mantšu a mararo. Go na le mehlala ye mengwe gape. Re na le maina-gohle. Maina-gohle ke mantšu ao a akaretšago dilo. Mohlala, ge re ka boela go magoro a maina, ke ile ka gatelela taba ya gore, mohlala, legoro la pele ke motho, legoro la bobedi ke batho. So, legoro la bobedi, la bone, la botshela, la seswai le la lesome ke maina-gohle gobane a akaretša. Dinku e bontšha gore e akaretše dinku tše dintšhi, ditšhaba, magobe, bjalo le bjalo. Maina-gohle a fapana le mašala ohle. Ka moka di a akaretša efela ga di tshwane. Topic for another day. Okay, we have reached the end of today's video. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share. Thank you so much for watching.